Sering dengar suara aneh kayak gonggongan anjing atau gergaji mesin pas di pesawat Airbus, terutama sebelum lepas landas, bikin panik kan? Banyak yang ngira ada yang rusak, atau bahkan ada anjing di kargo. Tenang, suara itu justru pertanda sistem keamanan pesawat lagi bekerja dengan sempurna. Ini adalah suara dari Power Transfer Unit atau PT. Anggap saja ini pompa pintar yang memastikan kedua sistem hidrolik pesawat punya tekanan yang sama. Saat satu mesin baru nyala, PTU ini langsung kerja buat ngasih tenaga cadangan ke sistem hidrolik lainnya. Suara gonggongan itu cuma si pompa yang lagi kerja super cepat. Jadi suara itu adalah hal yang 100% normal dan tanda kalau pesawatnya sehat. Bukan anjing kejepit ya. Sekarang udah nggak penasaran lagi kan? Subscribe untuk bongkar mitos kalau petir menyambar pesawat